Ya, kembali lagi di channel YouTube F20 Wheels. Kali ini kita akan modifikasi velg Honda Brio Satria. Ini sudah kita bongkar velg yang lamanya. Nah, ini velg yang lamanya nih, ring 14. Nanti mau di upgrade pakai velg KSR Wheel ring 16 dan ban Bridgestone. Nanti kita lihat aja proses pemasangan dan hasilnya seperti apa. KSR Wheel Herbst ring 16 lebar 7, PCD 4x100 dan 4x114, warna black polish. Menggunakan ban Bridgestone tipe Turanza ukuran 195/50 ring 16. Nah, sekarang kita lihat proses pemasangan ban ke velg KSR Wheel Herbst ring 16. Velg dan ban ini nanti untuk Honda Brio. Selain untuk Honda Brio, bisa juga untuk Alia, Sigra, Mazda 2, Ignis, Kia Rio, Avanza, Xenia, Livina, dan masih banyak lagi. Pokoknya untuk mobil yang berbisnis 4x100 atau 4x114, velg ini bisa digunakan. Velg dan ban yang sudah terpasang, ini sekarang kita isi nitrogen. Nanti tekanannya 35 PSI. Setelah selesai proses pengisian nitrogen, velg dan ban langsung kita balancing. Ini walaupun velg dan bannya baru, tapi kalau di F20 wheels kita balancing lagi, karena supaya steering nggak getar, supaya lebih stabil lagi saat mobil digunakan. Balancing sudah selesai, velg dan ban bisa dipasang ke mobilnya. Velg dan ban yang sudah selesai dibalancing, sekarang tinggal kita pasang ke mobilnya. Velg ini nanti untuk Honda Brio. Untuk kalian yang mau tanya-tanya seputar harga velg atau ban, silahkan komen aja di kolom komentar, atau bisa datang langsung ke F20 Wheels di Jalan Margonda Raya nomor 424 Depok. Posisi toko adanya di sesudah Rumah Sakit Bunda, samping Walking Drum. Dan selain menjual, kita juga menerima tukar tambah velg lama dengan velg KSR Wheel yang baru. Untuk harganya menyesuaikan kondisi barang. Dan untuk kalian yang berada di luar kota atau di luar pulau, kita menyediakan pengiriman ke seluruh wilayah di Indonesia dan gratis ongkos kirim. Setelah kita lihat proses pemasangan velg yang baru, jadinya seperti ini. Honda Brio menggunakan velg KSR Wheel Herbst ring 16 dan ban Bridgestone ukuran 195/50.